Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip 18-iat. Juulli qanilliartuinnarpoq, uu, qilanaarnaq, tassa ullut arfiniliinnanngorput. Taamaakkallartoq atuagassara sammeriartigu. Sofus igaffimmi siniffimminiippoq, siulliimi illua aluttorlugu. Nissipooq, oqaloqatigilaarusunngilinga, aperivoq. Nissipooq igaffikkoorpoq, inimummi iserluni orpiliaq takorusuppaa. Aa, oqaloqatigilluarsinnaavagit, piffissaqaqaanga, oqarpoq. Taava Sofusip siniffianut koorimut ikivoq, Sofus oqaloqatiginiarlugu. Ila arraa, nissukkut kilersimavutit. Imaattoq ippassaq nukappiaraq aataavalu orpiliassamik eqqumiitsumik juullit tamaasa inimut eqqunneqartartumik aallersut ilagalugit aputipalaakkoorama. Ilaa eqqumiik orpimmik taama tipigitsigisumik inimut eqqussisarneri. Isumakasimminnik kapisaqattaaqilik orpiup meqqutaasaanut. Tassa aputipalaakkoorlunga ingerlaqatigaakka maannalu aput nilleq nuanniik. Aputipalaarterpallaarniannginnermik nissukka kilerujussuartarlugit ingerlavunga. Sugavimmiuna kilersimasutit, Nissipooq aperivoq. Tusassaqqaarpat, Sofus oqarpoq ikini aluttuutigalugu. Orpippassuarnut pigatta kinapalaaq, naapissoraajuk, terianniapalaaq, uumasuppiluk. Takugaminga mitaartariarlunga nukilaatsumik taagulerpaanga. Nukilaatsoq. Nukilaatsoq aamma suugami, Nissipooq aperivoq. Naluara, iluarsimanavianngilaq, iluamimmi isumaqarsimappat terianniakisi taama oqarnavianngikkaluarpoq. Taama oqarmat silaarullunga kamalerpunga. Nukilaatsuuniariarlunga uumasupalaatut isigimmannga. Taava malersulerpara pamiupalaavatigut kiiniarlugu. Suna tamaat apummik pujortuinnanngorlugu malersuuppugut. Marloriarlungalu angungajavittarpara. Uumasupilulli ersinermit Sisiminut pulavoq. Soorunami malippara isumaqassanngimmat suneqarani annassalluni. Sofusip ikini aluttoqqippaa. Taava? Nissimaaq aperivoq. Taava tassa teriinniapalaaq Sisianut iserpunga. Takussagaluarpat tipi, tipi, teriinniamiuku pikatassuusut. Tassaqamiuna ataasiarluniluunniit inikasini salissimavaa. Tipingaarmammi anillunga anersaariartoqqaarpunga. Taava iseqqippunga anersaarnaveersaajutaa. Inikasia taartuinnaviuvoq takusaqarsinnaanngilangalu. Aammami naasaqarsinnaanngilanga anersaarnaveersaarnermik. Tassanngaannavillu uumasupalaap taassuma nissukkut kiivaanga. Tassalu aperiniarpagit Nissipooq. Teriinniapalaaq taanna inaanut ornillugu kiisinnaannginnerit akiniullunga. Nissipooq qiviimivoq illartorujussuulluni. Ha, Nissimaammut terianniaq keeqquiuk? Illit nammineq. Tulliani kukkukuumik tillinniarpat naveerujussuarumaarpara. Kisianni kiisinnaanngilara naamerluinnaq. Ajoqaaq. Kisianni naapikkukku ilaa naveerujussuassavat, Sofus oqarpoq. Suu, naveerujussuarumaarpara, Nissipooq oqarpoq. Taava Sofus pequlialluni sininnialerpoq iluaallatsitsinnguatsiarluni. Tassa ullumikkut oqaluttuaq tassunga killeqarpoq, Trolderikki isiginnaalaariartigu. Kalaallit Nunaatsi. Anerlersimaffinni puisi aana aatsisartoraara. Naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissima ilumut ilumoorpaa, erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut arfinillit. Juullimut ullut arfinillit. Kakkaak qalunermut uagut takullassuaq. Takuat allakkerisoq takkuppallarikatappoq. Allakkerisoqarfik sinnerlugu uppernarsarsinnaavara kaangaatsiammat. Nå, takusinnaagakku? Takunngitsoorneqarsinnaanngilarmippoq. Maanga iliinnarpara ajunnginniarnalu. Illillu, ajunnginniarna. Maanili allakkerivimmi susoqarpianngilaq. Ilami susassaaleqinarpoq. Laafaitsi apummik arsaasiaminerujoorpoq. Aanaqqi siniinnavilluni. Uangannguakkulullu kisimiiginnaavillunga pikkunaalliorujorpunga. Kisianni immaqa uumisaarilaartuugumaassi. Syv, otte, ni, 10. Aanaqqi, assimituartuutit, aakamakkaluarit, qinngat eqilaarlugu. Aanaqqi, angisuunngoreeruma, assigilivillugit, qanoq uminaq ilaa? Trold, trold, trolderi, uminarluartutit, qaa oqaralugeri, salloqaatit umanga, trold, trold, trolderik, eqqarsarsinnaaguit, nassoqqanngivikkavit, inequnanngivipputit. La, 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 Laafaat, artorsaateqarpunga, ilittut ikkuusuppunga, uumisaartissananga. La, la, Laafaat, pualaasoorujussuutit, nassoqqanngivikkama, artorsaateqarpunga. Trold, trold, trolderik, sianilioqinak, uumisaarneqarnerit, uumigigit ersarit. Trold, trold, trolderik, aanaqqi puigoruk, artorsaateqaruit, allatut isumerit. Aanaqqeqqi assimituartutit, oqaatsigut tusaallugit, oqaaseriumasagut. Aanaqqeqqi, aanaqqi, kakkalaarneruvugut, kinaluunniit ilumut. Syv, otte, ni, 10. Aanaqqi, assimituartutit, aakamakkaluarit, qinngat eqilaarlugu. Aanaqqi, angisuunngoreeruma, assigilivillugit, qanoq uminaq ilaa? Trolderik, torrak. Hurra! Ajunngeqaagut! Tanngassimaarpallaarnak torullinuku nalunartut. Nalunngilara, torulliillu qaqortut ajornarpaapput, taamaattumillu maani Kalaallit Nunaanni amerlanerpaapput. Nalunngiliuk aputit inussua? Ilaana, inuusukkallarattami piareernikuugaluarpugut. Okay. Savalimmiuni torullit atuarfianni naapinnikuugatta. Taamanikkut assit sinaanut ikkunneqanngikkallarama taleqarlungalu nioqarallarama qitittaqaagut. Ila aputit inussuannguakkulua. Aa, taanna isumaminik maannakkummi juulli inua kisiat eqqarsaatigaara, ilami taanna kusanarnermik. Aanaqqi tassa. Assip sinaani nakkaqinaatit, titartakkani nivinngaassaanga taakkulu isiginnaaginnakkit. Trolderikkili naammassimmat ullumikkut meeqqat. Bye.